Dillai along puthot ongdung ra ke-ormu kenep cholong. Non malom raikom saikhi atum dode sangse keton kelang kepangchimong ra ke-ormu mate drugs bepar behar keklem atum ke-ong parpik pen ajok arlo arlo pen birta longdunsi ihum Dimapur pen kevangbom Longboi Bosti Tinali under Dillai along ihum Dimapur pen kevangbom scooty along pen ongdung ra ke-ormu kenep cholong. Bangso kelang chari along kejapon John Das APS, SDPO Bokajan Assistant OC Dillai Police Station SI UB Lutfur Rahman, Dillai Police Station staff C20 CRPF Camp Bokajan lapen APRG staff lapen kenep cholong ra ke-ormu pangrumpet Yaba tablet 1.7 kg, 17,200 tablet kachinang chek, scooty registration number NL07R6723 lapen kenep long chek abangphu amen lapuson henlo. Jehuka Hoki arta ningkan 25, apomen Hoki, Middle Colony, Purana Bazar, Dimapur Police Station, East Police Station, Dimapur, Nagaland, non amat raikom saikhi atum vang pen cheparideng ponlo. Bokajan pen Laren Lekthe, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Charchim Polling Station along APHLC pen Sixth Schedule cherok tok amei kepaman pon. APHLC Central Committee pen kachetongdun APHLC President akhai J I Kathar, Organizing Secretary Khorsing Timung lapen Polling Station tin President Secretary atum chetongdunsi Sixth Schedule awareness amei deng ponlo. Methang alongri methang ahavar koson pensi cheraikom nangjima, kosonsi kengsang aso aphan tribal area arlo jakong kepabobjima alamsi labangso Sixth Schedule awareness amei along lamthe jaipon. Lapen methang adet methang alongri chari chalonjima pu pensi kachetongdun arat aphan than pachinipon. Bangso Sixth Schedule awareness amei along ongdung armu chetongdun pen mesen pen pechun ponlong pamelo. Amreng pen Edwardson Timung, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Bang, Charchim a-PS pen danglok, kaprek kaprek a-PS President Secretary, lapen keja atum, lapen dak ungji, lapen korte, lapen nomar atum. Lasi nanglitum, ba ilitum ke, ningkan throksi kep angbong ilitum arong chichinine, Sixth Schedule kopima chinine, lasi nanglitum ba ilitum ke Sixth Schedule alongsi kenangji. Lahelo lasi ilitum asar dolo, lasi neli kethan ya solas kami kethan dolo, lasi apor abang phanglo dolo, seta aphrangsi neli kethan abang ke, pini AICC le punoi, CPIM le punoi, BJP Congress le punoi, bang throk pho vet kevang setame alam bang choro parpiklo. Athe alangtum kechinilo, le det virpo lapen ilitum ri virpo, ilitum akhei virpo pu kechini tum dok chini tum vanglo. Lahelo neli kechoro parpik. Lapen ilitum non abang ke, lo kethek apharsi det ta dopiklo apharsi chepatinlo. Lapen ahoklo patin nangpo. Lapen labangso, jong hile chepatin tame arong pen kalidet. Atum aphan kapithi. Kapithi ke lake parok atum kalidet. Lake Dimasa atum kali lake. Dimasa atum hadak do. Halatum ta dolo halatum along. Seta pithi nangji pu ke a-plan keselam abang ke lake Dimasa atum kali lake. Lake Dimasa atum pen Karbi atum itum Autonomous State hangrapet titi. Chelangchom titi. La kapachelangchom sedetji aphansi, itum kapebhak phunji aphansi, kapethak phunji aphansi, kapachelang un-eji aphansi, lake keche atumsi keklem lake. Lake Assam government ta chinidunlo lake. Dodun kliplo, papeklem nang pulo. Kalite Assam government agent atum ta dodunlo hadak. La kapachechokji aphan, lapu jo. Lason tribal atum angbong kapachechok kecheng ke 2002 aning, abinong kecheng ke 1992 aningkan pen. Di 1992 aningkan pen chenglo, Kuki atum angbong lake. Kuki atum angbong Hmar lapen Bete mane ni atum Thadou atum pachechok pachetheng un-an papithilo ha Singhason hala abang ke. Lapen 1988 aningkan ta ako Hmar pen Kuki atum ako pachepithilo. Non anta a-stombho dolang hadak, state, pulo ma ho, pine kesom dolang hadak. Amen ta hadak tok ya. Sayang ko arong damlo chetheklong ko Kuki atum along. hadak keklem longpo. Lapen ke lake 2088 aningkan lo. Laso ahut neli secretary dolang, secretary pen neliphan nangphlung ahut lo. Council pen neliphan nangphlung ahut lo. Neliphan nangphlung si neli ha Dhubri kedam na. Neli hala ahok alam tok varet ningje varet isi apot. 1988 aningkan. 88 aningkan. Lake Kuki atum angbong ke di. Kuki atum angbong, Kuki Thadou atum angbong. 92 ta lo, 88 ta lo. Anke 2002 aningkan ke mat pen lo ke chepo. Lake 2002, ha? Kebut ne ma? Na 2003 aningkan ke Naga pen Dimasa lo di chepo. Ha, Dhonsiri lo. Lake 2002 aningkan ke komat asorkar lo. Ha, Congress, di Congress. Lapen matmat lo minister ajakong thevere. Jalak taktuk komat mat lo. Matha damrei ne. Kipuji akam avelo lake. Latum lo. Teke pangreng lo. Teke aso aphan monit achulang nangsi kipi. Lasi ha Karbi arong anta, Karbi Recho arong apung arei anta lairoi lang abang Karbi sarpimar atum ha heng ke-endam along anta achulang kesor dun akam klem. Lasi Karbi Rechopi ta arjulonglo, la Kareng Rongpharpi ta arjulonglo, je lason aghotona kaheno ason do pusi pu, lasi alangli ta dunlo. Haladak heng ke-en atum along, lap along aprek aprek Karbi sarpimar. APHLC long live! APHLC asong chithi pading nang ma? J I Kathar long live! J I Kathar long live! Angtong Ingti Kathar long live! Kursing Timung long live! Bikram Hanse long live! Rat kachesong pangtang nang ma? Rong asar chithi pading nang ma? Karbi Recho chithi pading nang ma? Hemprek long live! Sek Sedo long live! Sek Sedo long live! Rat kachesong pangtang nang ma? Hemprek long live! Hemprek long live! Torchok ipo.